Nyob zoo, hnub no ces peb ua nqaij noj na, pem ua tub nyab tshoob los. Tub nyab tshoob los ces peb tuaj ua zaub ua mov, ua nqaij tos lawv. Sim no ces lawv twb los txog lawm, los tib co me qos qos tsheb os. Tus twg tus tiv paib zom zaws ntawm taub hau na. Sab tas zog li. Nkauj nyab nraug vauv los tib co daj daj ntseg tau ob hnub no. Los txog ces thau khoom los pes zog li no lawm. Mus deb deb los ces sab sab lawm tas zog li na, sab sab lawm ces tus twg tus mob taub hau ces los ntaub taub hau dawb pes vog txhua leej txhua tus li na. Peb mas tuaj nyob tos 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 lawm ib hnub li no li. Tsis tau noj ces rau peb yuav nrog nej noj thiab los peb xav xav noj nqaij qaib txias li. Tod ne, niam pog lab rau mov rau lawv noj. Peb tsev os, peb nyob hauv tsev ces peb tshaib plab, tshaib plab ces peb twb rau mov nej noj noj ua ntej na. Noj me ntsis li no ua ntej lawm ces lawv los txog lawv tshaib tshaib plab ces lawv kuj ho nrog peb noj ob peb diav thiab no ces lawv kuj noj ob peb diav thiab. Tus nram no yog hluas nkauj na. Tus hnav lub tsho dub dub nram no yog hluas nkauj. Leej twg nyiam los nug tau thiab os, yog peb cov ntxhais Hmoob Vaj os. Peb sawv daws kuj tuaj nyob coob coob tos lawv li no. Laib khoom phij cuam ntau tas zog na. Tsis hais me nyuam yaus cov laus los yeej cia cia siab tos nkauj nyab nraug vauv yuav los, tub nyab yuav los na ces sawv daws tuaj nyob zom pes zog li no tos seb lawv tau dab tsi los no na. Tus nyab yog tus ntawm no. Peb ib hmo no xwb mas sawv daws mob txhua leej txhua tus li lauj. Nim no lawv los txog ces lawv yuav rau mov noj na. Rau mov noj, lawv tsis tau noj su li ces lawv los txog tsev mam li noj na. Ces peb yuav saib seb lawv rau dab tsi noj, saib seb lawv noj nqaij qaib txias puas qab os. Nej los noj ntawm tsev no, kom pab leb noj qhib noj los. Ntxim qab tshaj plaws. Nws qhib ncej puab li, thov ib tug ncej puab rau kuv na. Ntev ntev no tsis laib noj ncej puab taug kev li no ntshe yuav qab heev li. Luag cas nyob pem qaum tsev pem. Dua tsuag tsuag mas tsuag tsuag ne. Dua tsuag tsuag tsis txhoov li. Txhoov kom tsw tsw luag cas dua tsuag tsuag. Tus me txiv tsev yog tus nyiam nyiam no nqaij qaib txias ces nws ua tus los dua na. Mus da dej hluas nkauj ncaws tib si mam li, ua me nyuam thiaj li kis tsis ntxhiab. Tsam kis lwm tus ntxhiab los nej cov no na. Tab tom dua nqaij li no. Tias kuv tsis tau muaj poj niam kiag li, yog hluas nraug xwb tiam sis phob phob, phob phob, kom sawv cev ris, niam na, tsis ua kiag li. Cov hluas mas hais tias tsis muaj poj niam los hluas nkauj ntseeg nej pha ntawm ko ces 40 50 nce mus ces dag los lawv tsis ntseeg li os. Txhob ua li koj los lawv rooj mov me tub. Kuv xav tias koj txais kuv tus puab qaib no. Tab tom dua nqaij qaib li no yuav noj su lauj, tam sim no twb 5 moos tawm na, 5 moos tawm ces lawv mam los txog ces peb tos tos lawv ib hnub li no na, tos tos ib hnub li no ces lawv los txog lawm ces lawv tseem yuav npaj noj su, noj su tas no ces mam li los mus hauv tsev na. tsev no los twb rau rooj tos lawm tib si na. Rau rooj li no tos hauv no tib si lawm. Lawv khoom ntau tas zog, qa rau tom txaj rau hauv tsev no tib si lawm. Los lauj, noj mov lauj, tam sim no ces rau tiav lawm ces lawv noj mov lauj. Tus sab nram no niam tais Ntsuab, tus sab pem no yog Nkauj Nyab na. Noj nqaij qaib txias lauj, los txog tsev lawm ces noj su tso lauj, noj su mas mus hauv tsev lauj. Peb kab li kev cai ces zoo li no na, los txog ces yog tsum noj su, yog hais tias tsis noj su taug kev ces los txog tsev yog noj su li no thiaj pub mus tau hauv tsev na. Peb noj tshoob nyob rau lub zos Moos Khem os, Moos Khem Moos Tham na, xeev Xeev Khuam na. Qhov rooj sab tom no ces yog cov txiv neej, cov txiv neej noj sab tom no. Ho poj niam no ces noj lub rooj no. Noj cov, nim no mus sab sab los ces noj mov noj nqaij na. Mus laj niam laj txiv, mus ntais hnub ntais hli kav tsij noj. Noj mov tso peb thiaj pub nej mus hauv tsev na. Nchuav dej thiab mas, nchuav dej nej ces mov thiaj noj tau mas. Tsis muaj li os, noj tom kev xwb cas yeej noj mov ntse dej xwb os, tsis muaj kua txob li os. Tsis muaj kua txob li os, kua txob tas os. Noj tom kev xwb ces lam noj no. Noj mov lauj. Sim no ces dai lawm, kuv los thov kua txob na, thov kua txob li no pes rau lawv noj su. Lawv tsis muaj kua txob ces lawv noj su tsis qab li no, kuv yuav thov kua txob rau lawv noj su na. Tau ib tug kua txob ib qab li no. Ib nyuag zaum me ntsis ha. Kua txob, kua txob. Tau kua txob lauj, tau kua txob rau lawv ces noj su lauj. Tam sim no ces lawv noj su tas na, noj su tas ces yuav npaj los mus hauv tsev. Mej koob niam txiv coj tub coj nyab los mus hauv tsev na. Niam txiv tos tos ob peb hnub no tub nyab los ces niam txiv qheb rooj lug tos na. Rau rooj li tib si li no tos tub tos nyab na, tos cov mus tom qhua los. Nrhiav ib lub los ntxiv tod kom plaub lub thiaj txhua as, kom kawg daim lev thiaj li. Ub, tsaus ntuj lawm. Lawv noj mov tas na ces lawv ntseg mov, ces cov nkauj nyab nraug vauv nkag hauv tsev na. Mej koob, tuam mej koob lawv coj nkauj nyab nraug vauv nkag hauv tsev tam no. Cov nyob hauv tsev cov thiaj com lawv kuj tos ob tug mej koob ntawm ub thiab. Ces niam txiv lawv kuj rau rooj hauv tsev zaum tos pawg lug li no ntawd na. Muaj thiaj com lawv kuj tos raws thiab. Li ntawd niam pog txiv yawg tau los haus tos niam tais Ntsuab thiab Nkauj Nyab los. Los tsev lauj, Nkauj Nyab nrog vauv los tsev lauj. Los zom zaws ntag na. Tso los tsev lawm. Nim no nrog vauv los twb thiaj laj yuav tau los pom niam pom txiv raws li kab li kev cai. Vauv los pem toj no mas vauv, yog koj nyob deb tau npaum koj cas koj ntxeev rov sab nraud na. Nyob li thawj neeb thawj qhua vaj hauv tsev no na mog. Nyob li xwm kab los pos vaj hauv tsev no na mog. Nyob li muam ua luaj, nyob li qhua phij laj. Qhua phij laj ces pe tas zog qhua phij laj xwb mas. Dag neb pe xwb sav, neb pe xwb na mog. Tso phaj xam phaj tso phij xam phij na mog. Peb twb tseem mus sab sab los peb tsis xav hais na. Ntsuab twb ua tias os. Tau los. Txhob mov txhob zaub txhob ntsuab tas lawm, peb yuav los haus dej haus cawv na, xaus tshoob xaus kos na, tib no na.